Dyma rai golygfeidd gofidus o droseddau Casineb go iawn a erlynwyd yng Nghymru. Mae menyw ddall yn cerdded ar hyd y stryd gyda'i ffon gerdded. Defnyddwyd actorion a newidwyd rai manylion i warchod y dioddefwyr. Mae ffigwr yn agos y tu ôl iddi. Rwy'n i'n cerdded ar hyd stryd yng ngolau dydd, pan naeth dieithrin ymosod arna i. Mae adar yn hedfan i ffwrdd. Mae'r fenyw yn eistedd adref gyda'i ffen i lawr. Nes i groesi'r ffordd i geisio dianc, ond nath y ddilyn fi ac ymosod arna i to. Dwi'n rhanol ddall ac yn defnyddio ffon pan dwi'n mynd allan. Ges i fy nghargedu, achos sut dwi'n edrych. Mae adar yn hedfan i ffwrdd. Wyth gormod o ofyn arna i fynd allan. Na defnyddio fy ffon yn gyhoeddus, rhag ofyn i rywun ymosod arna i eto. Mae hi'n eistedd gartref yn crychu ei thalgen. Mae hi'n wyn canol oed gyda gwallt tywyll. Cofnodwyd 4,654 o droseddau Casineb yng Nghymru. Roedd 504 yn droseddau Casineb yn abledd. Mae 50% o ddioddefwyr yn dweud na fydden nhw'n reportio trosedd Casineb rhag gwneud pethau'n waith neu am na fydd dim yn cael ei wneud. Mae'r fenyw yn yfed paned o de. Do'n i ddim yn teimlo'n digon hyderus i siarad gyda'r heddlu. Ond roedd rhaid i mi reportio'r drosedd, achos falle byddai'n gwneud hyn i rhywun arall. Ond nes i ffonio victim support, a wnaethon nhw nghymryd i o ddifri, a gwrando arna i. Mae ci yn dod i mewn. Nes i roi datganiad, ac ges i ei help nhw i geisio cael cyfiawnder. Mae hi'n anwesu'r ci gan wenu. Trefno nhw weithio'r achos i ymweld â fi a fy nghefnogi. Mae wedi bod yn help mawr. Cafwyd y troseddwr yn eog, cafodd ddedfryd o garchar. Mae hi'n cerdded y tu allan. Roedd tyst gellaw a roddodd ddatganiad. Dwi'n ddiolchgar iawn i'r person hwnnw am wneud gwahaniaeth i fy achos. Mae'r eleniad wedi fy ngwneud yn gryfach. Cefais i fy nghargedu am fy mod yn anabl, ond doedd dim rhaid i mi roi lan dy hynny. Mae fy ngweithio'r achos wedi bod mor gefnogol reit o'r dechrau. Dwi'n dal i'w weld yn rheolaidd. Mae nhw wedi gwneud i mi deimlo mod i'n gallu mynd allan eto. Mae hi'n gwenu'n falch. Mae gen i ffordd bell i fynd o hyd, ond dwi yn falch iawn fy mod wedi cysylltu â victim support. Mae Casineb yn Brifo Cymru. Os ti'n gweld o'n digwydd, reportio fo a cheisio gymorth trwy ffonio'r heddlu neu fynd i llow.cymru/casineb yn brifo. Safwn gyda'n gilydd yn erbyn trosedd Casineb.